Amen. Ej jouj maroñ ke jutak ippān doon. Ilo ad wōnṃaanḷọk im kōpeḷ iien in kōn jar, ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Baibōḷ ej ba juon im ruo rej koba ippān doon, Jetōb Kwōjarjar ej pād ijo, amen. Anij ej pād ie ibwiljid, amen. Ej jouj jen kaṃṃoolol Anij ijo ej pād ie. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ jān dik ñan rūtto. Lik ñan ṃaan Anij Irooj, kōjeraaṃṃan jerbal ko an kiiñ im rej kōṃṃan ilo rainin Anij. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ enaaj eṃṃakūt kōn kajoor. Kaanemkwōj kōm Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin itok Anij, ro rej deḷọñtok kōn būroṃōj, renaaj lo ṃōṇōṇō. Ro rej deḷọñtok Anij kōn elōñ inepata, kwōnaaj kailōñ ṃan er Anij. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane Anij. Jetōb Kwōjarjar, iien in ej aṃ, kaanemkwōj kōm. Kwōj ruwainene ilo jọteen in rainin. Kapit karijeraṃ Anij ilo ad itok im deliver e nana aṃ Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ilo aṃ naaj kōnono ñan kōm ilo jọteen in rainin Anij. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ ke reiwōj ñan juon ruo armej im ba Anij en kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Kwōn itok ñan rebwa in imaat. Itok ñan rebwa in im flow ippān an flow. Itok ñan rebwa in im lale kwaar bar idediki. Itok ñan rebwa in kōjeañ tok. O kwōn itok ñan rebwa in imaat. Itok ñan rebwa in im flow ippān an flow. Itok ñan rebwa in im lale kwaar bar idediki. Itok ñan rebwa in kōjeañ tok. Kwōn ukur eō, Irooj kwōn ukur eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak im eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak im eō. Kwōn ukur eō, Irooj kwōn ukur eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak im eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak im eō. Come on, itok ñan rebwa in. Kwōn itok ñan rebwa in imaat. Itok ñan rebwa in im flow ippān an flow. Itok ñan rebwa in im lale kwaar bar idediki. Itok ñan rebwa in kōjeañ tok. Bar juon peran, itok ñan rebwa in. O itok ñan rebwa in imaat. Itok ñan rebwa in im flow ippān an flow. Itok ñan rebwa in im lale kwaar bar idediki. Itok ñan rebwa in kōjeañ tok. Kwōn ukur eō, Irooj kwōn ukur eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak im eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak im eō. Kobrak eō. Kwōn kobrak eō, Irooj kwōn kobrak eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak im eō. Irooj lewōj eō make ñan eō, juon men in jertak im eō. nōbare. Praise God, ij wūjtake. Praise God, ij nōbare, wūjtake, kautiej ad Irooj. Ejjeḷọk ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbare, inaaj wūjtake, inaaj al im kotak, kotak etan ad. Ippān doon, praise God. Oh, praise God, ij nōbare. Praise God, ij wūjtake. Praise God, ij nōbare, wūjtake, kautiej ad Irooj. Ejjeḷọk ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbare, inaaj wūjtake, inaaj al im kotak, kotak etan ad Irooj. O, inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Bwe ej tōllọk in bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nōbar. O, al juon al ekālibūruō. Al kōn jab ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Bwe ej tōllọk in bōk utiej, aiboojoj im kajoor im nōbar. O, al juon al ekālibūruō. Al kōn jab ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Ippān doon, praise God. Praise God, ij nōbare. Praise God, ij wūjtake. Praise God, ij nōbare, wūjtake, kautiej ad Irooj. O, ejjeḷọk ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbare, inaaj wūjtake, inaaj al im kotak, kotak etan ad Irooj. Ippān doon, praise God. Praise God, ij nōbare. Praise God, ij wūjtake. Praise God, ij nōbare, wūjtake, kautiej ad Irooj. O, ejjeḷọk ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ña. Inaaj nōbare, inaaj wūjtake, inaaj al im kotak, kotak etan ad Irooj. Ippān doon, amen. O, amen. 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 O, amen. O, amen. O, amen. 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 Jisōs, Jisōs. O, Jisōs. Jisōs, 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 O, Jisōs, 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 Jisōs. Ij al ñan Irooj, al im nōbar etan. Ij al ñan Irooj, al im nōbar etan. Ij al ñan Irooj, al im nōbar etan. O, ij al, ij al, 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 ij al ñan Irooj, al im nōbar etan. Aō ilo rebba, o, ij al ilo rebba, aō ilo rebba an Irooj, aō ilo rebba, aō ilo rebba an Irooj, aō ilo rebba, aō ilo rebba an Irooj. Ij al, ij al, ij al, o, ij al, ij ilo kijeek an Irooj. Ij ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. Ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. Ij ettōr, ij ettōr. O ij ettōr, ij ettōr. O ij ettōr, ij ettōr. Ij ettōr, ij ettōr. Ij ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. Hallelujah. Ṃaan kwaḷọk Anij im ijo kwōj pād. Ilo ad kautiej Anij, continue ilo aṃ kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād. Irooj, kōmij lo utiej im nōbar. Ej juon men eṃṃan ñe ro jeiū im jatū rej koba ippān. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwōj kakoba kōm ilo jọteen in rainin. Ilo am itok im lewōj nōbar im kaṃṃoolol, aolep utiej rej ñan kwe ilo jọteen in rainin, Irooj. Irooj, kwōn kaanemkwōj kōm, Irooj. Kaanemkwōj kōm. Kōrọọl kōm ilo jọteen in rainin. Jetōb Kōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Obrak kōm kōn kajoor, joke ilo kōm. Jetōb Kōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor, joke ilo kōm. Kōṃṃan jilkinḷọk ṃaan Jetōb Kōruwainene. Jetōb Kōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor, joke ilo kōm. Bar juon ṃōk, kōṃṃan jen karuwainene kōm. O Jetōb Kōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor, joke ilo kōm. Kwōn juon unin dān in mour, toon laḷḷọk jān fountain. Kwe wōt aō ri kaenōṃṃan, kwe wōt aō ri ejmour. Kwōn juon unin dān in mour, toon laḷḷọk jān fountain. Kwe wōt aō ri kaenōṃṃan, kwe wōt aō ri ejmour. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us, fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Jetōb Kwōjarjar, ṃakūt ilo ña, bwe ij kwōle kōn eo. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jiem ḷọk. Jetōb Kwōjarjar, kōṃṃakūt ilo ña, bwe ij kwōle kōn eo. Ij kōṇaan ukōt būruō im aolepen aō, kōṃṃan bwe in jiem ḷọk. Kwōj aō kajoor ñe iṃōj ṇo, kwōj iṃaan men otemjej, kwōn tōl eō bwe in pera. Kwōn kaurur kijek in aṃ ilo būruō Irooj, bwe in jab bar āinwōt ṃokta. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kokāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn pepe kwōjarjar, bwe in lutōk ḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Ij itok iṃaan mejaṃ Irooj, kwōn kokāāl eō, kwōn kobrak eō Irooj, kwōn kapit eō kōn pepe kwōjarjar, bwe in lutōk ḷọk, bwe in eñjake eok ilo ña. Jisōs kwe epojak. Jisōs kwe epojak. Jisōs kwe, Jisōs kwe epojak. Jisōs kwe, Jisōs kwe epojak, epojak. Iọkwe, iọkwe, eo aṃ eḷap bwe aō kiiñ kwaar mej kōn eō. Iọkwe eo aṃ eḷap an ṃool, ej tōllọkin bwe in kautiej eok ilo men otemjej, ij kautiej eok. Bar juon ippān doon. Iọkwe eo aṃ eutiej im ḷap, bwe aō kiiñ kwaar mej kōn eō. Iọkwe eo aṃ eḷap an ṃool, ej tōllọkin bwe in kautiej eok ilo men otemjej, ij kautiej eok. Ilo men otemjej. Ilo men otemjej, ij kautiej eok. Ilo men otemjej, ij kautiej eok. O eok kwōjarjar etaṃ Irooj. Ilo arro kotak peiṃ nōbar e. Eok kwōjarjar etaṃ. Ilo arro bar joḷọk jidik iien im kautiej Irooj ilo jọteen in rainin. Kautiej im kautiej otemjej. Nōbar e. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Eok kwōjarjar etaṃ Irooj. Eok kwōjarjar etaṃ Irooj. O, eok kwōjarjar etaṃ Irooj. Jisōs, kautiej. Kautiej im kautiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij lep ewōj. Ij lep ewōj aolep iiō. Āinwōt men in joortak. Āinwōt men in joortak in eo. Eok kwōjarjar etaṃ Irooj. Aet, kautiej Irooj, Irooj. Eok kwōjarjar etaṃ Irooj. Jisōs, kautiej. Kautiej im kautiej otemjej. Aiboojoj ñan etaṃ Ruo, bwe kōm peran im wōnṃaantak, ñe kwōj aikuj jar. Hallelujah, ilowaan music wōnṃaanḷọk wōt. Nōbar. Ilo iien aō ṃōjṇọ, ilo iien aō būroṃōj, ilo iien aō eñtaan, ilo iien aō mākiiō, ilo iien aō mākiiō. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn doon ilo ad jibwe pein armej eṇ ej pād ituruo. Jouj jenaaj kotak doon, kajjitōk ippān rikaki Tino im tōl kōj ilo adwōj jar kōn doon ilo jota in rainin. Jar kōn aikuj ṇe an neighbor ṇe aṃ. Jouj jar ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin, koṃṃool kōn juon jota in eṃṃan Irooj, kōm maroñ kobatok iṃaan mejaṃ bwe kōmin kabuñ ñan eok Irooj. Ij jar im lewōj armej in ilo tuanmiiñ im ilo tuanbwij maroñ Irooj Jema ilañ, aikuj otemjej Irooj Jema ilañ. Rej pād ilo būrueir Irooj, ij jar bwe kwōn kake ilo Kūrijṃōj in. Kake ilo aolep men otemjej ko rej aikuji Irooj. Irooj, bar juon alen ña ij jar im lewōj rein im rej pād ilo rej tuning in Irooj Jema ilañ ilo jota in rainin bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōmwōj ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Amen. Jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo an music wōnṃaanḷọk wōt. Inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō, o al im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō, o al im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Inaaj ebbi im ṃōṇōṇō, inaaj ebbi im ṃōṇōṇō, inaaj ebbi im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Inaaj ebbi im ṃōṇōṇō, inaaj ebbi im ṃōṇōṇō, ebbi im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Come on, al. Inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō, al im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Bar juon ippān doon, ewōr jet ri ṃōṇōṇō ilo anmiiñ in? Inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Inaaj al im ṃōṇōṇō, inaaj al im ṃōṇōṇō, al im ṃōṇōṇō ijo ilañ. Hallelujah. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba kwōlukkuun jeraaṃṃan ilo jota in. Hallelujah. Ak kwōmaroñ jouj im jijet. Hallelujah. Eḷak baj reito reitak, kaṃṃoolol Irooj bwe aolepen family ko kein ilo jota in rainin. Amen. Barāinwōt ro rej tune in ilo etan tok im kwaḷọk ilo etan rikaki ro ad, kōṇaan karuwainene aolep ilo ami wōj kijejeto ñan iien service kein ad ilo kajjojo iien kein. Elukkuun eṃṃool kōn ami kijenmej im kate koṃ. Jouj im maroñ ke leḷọk karuwainene eo adwōj jiṃor ilo jota in rainin, enaaj bōnbōn ñan jilu, im jouj enaaj karuwainene kōjwōj ilo jota in. Juon, ruo, jilu, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ekwe, ilo etan founder eo an eklejia in, Doctor Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk ippān president eo ad, Pastor Jajen, Pastor Shannon. Im rikaki rein me rej lale kōjwōj, Pastor Tajen im Pastor Pete, kobaḷọk ippān Pastor Yoji, minister eo. Im aolep rikaki rein ilo Northwest, im aolepen ri tōl rein, ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ kōn ami kate koṃ ilo iien kein. Ekwe, jenaaj lale ta ko rej kōṃṃan ilo wiik in im ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃ kōn ami kobatok ilo King's. Ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im wāween. Ippān men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ilo ad deḷọñe 2025, jej kōṃṃane 21 raan ñan jitōḷọk in jar ilo January 6 ñan 26 raan. Pojak ñan Revival Conference eṃṃan ej bōk jikin ilo Maui, January 17 ñan 19 raan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Hallelujah. Iọkwe in jota aolep jet ri jeraaṃṃan naan ṃwiin. Iọkwe, kwaar pojak kōn men in leḷọk eo aṃ ilo jota in. Kajutak wōt peiṃ. Im anointed ajri rein renaaj lewōj ñan eok. Ak ña ikōṇaan kakememej wōt kōjeañ juon aṃ eoon jān naan kein an Anij me ijeḷā ke aolep rejeḷā. Matu 6:33. Amen ke? Ñan ri pālle ro ña ij riiti ñan er. Bwe ijeḷā ke aolep ri Ṃajeḷ me ememej eoon in ak ej ba, ak koṃwin pukot ṃokta elōñ eo an im ankilaan, im enaaj kọọrḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Amen ke? Key eo in ñan success ilo mour in. Pukot ṃokta ankilaan Anij. Amen ke? Eñin ej ankilaan Anij ilo arro itok im leḷọk ñan Anij. Im ilo aō kar ba ṃaanḷọk, kajutak peiṃ, ajri rein renaaj lewōj. Kwōjeḷā jej lukkuun lo ankilaan. Kwōjeḷā ejjeḷọk bar men eṃṃanḷọk jen pād ilo ankilaan Anij. Amen ke? Im kōjro ej pād ilo ankilaan Anij, ebajeet? Kōnke elukkuun safe jikin jikuuḷ ko an ajri ro nejirro, ajri ro jibwirro. Emaroñ ejjeḷọk gold im silver. Ak e safe. E safe marriage eo arro, e safe jikin jar kein ad. Amen ke? Amen. Ekwe kōjro ej pād ilo ankilaan Anij ilo arro leḷọk. Im kwōjeḷā men eo eṃṃan in, āliktata ej ba, im enaaj kọọrḷọk. Ejjab ba enaaj koba. Ak ej ba enaaj kọọrḷọk. Meḷeḷein bwe kọọrḷọk ke eḷapḷọk nōṃba ko an jān additional. Amen ke? Im ñe kwō kōṇaan ekwe pukot ṃokta elōñ in kingdom an Anij. Im kōjro naaj leḷọk ñan e. Amen. Ij tōmak ej koba aolepen offering kein ke? Daily seed, ñe kwaar pojak kōn daily seed eo aṃ, ekwe ijeṇe daily seed, tithes, ekwe likūt tithes eo aṃ. Im kōjro naaj jar, jen wōnṃaanḷọk wōt im tōmak Anij, kajjitōk ippān kōrā in rikaki aṃ Yota, bwe en tok im kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein. Jen jar. Irooj, koṃṃool bar juon alen ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn kōto in me kwaar letok ñan kōm Irooj Jisōs. Ña ij jar im kotak aolep jeraaṃṃan kein Irooj im kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki. Katakin kōm wāween am kilen kōjerbali Irooj Jisōs. Kōjeraaṃṃan rein kajjojo me rej pojak lewōj, barāinwōt rein me rekōṇaan ak rejjab maroñ. Pād ippāer im katakin er bar juon alen. Āindein ña ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Koṃṃool kōn niñin in Jisōs. O koṃṃool, koṃṃool Anij kōn Nejin e make. Jisōs Nejin Jitōnbōro. Koṃṃool kōn niñin in Jisōs. Hallelujah. Ilowaan music bar wōnṃaanḷọk wōt im al kōn al in. Jouj im maroñ ke jutak ippān doon. Ñe kwōjeḷā al in, kōjro bar joḷọk jidik iien. Anij iọkwe ri-laḷ, ear letok Nejin e make wōt. Itok ñan laḷ in jān ijo ilañ bwe en kwaḷọk iọkwe eo an ñan kōj. Im bwe kōn an Anij iọkwe ri-laḷ, ear letok Nejin e make wōt. Itok ñan laḷ in jān ijo ilañ bwe en kwaḷọk iọkwe eo an ñan kōj. O koṃṃool, koṃṃool Anij kōn Nejin e make. Jisōs Nejin Jitōnbōro. Koṃṃool kōn niñin in Jisōs. Bar juon ippān doon, koṃṃool Irooj. Koṃṃool, koṃṃool Anij kōn Nejin e make. Jisōs Nejin Jitōnbōro. Koṃṃool kōn niñin in Jisōs. Koṃṃool, koṃṃool kōn niñin in Jisōs. Ewōr juon meram. Hallelujah. Ej ṇa etan Jisōs Kraist, ej roñ aō ioon aolepen laḷ. Im ej ñan indeeo. Ewōr juon meram. Ewōr juon meram. O, ej ṇa etan Jisōs Kraist, ej roñ aō ioon aolepen laḷ. Im ej ñan indeeo. Im ej ñan indeeo. Ālikin aō lọmeram eo. Ālikin aō lọmeram eṃool, ej roñ aō ilo maro. Nejin Anij eutiej tata, ej ri-lọmọọr ñan laḷ. Ālikin aō lọmeram eo. Ālikin aō lọmeram eṃool, ej roñ aō ilo maro. Nejin Anij eutiej. Nejin Anij eutiej tata, ej ri-lọmọọr ñan laḷ. O, ālikin aō lọmeram eṃool, ej roñ aō ilo maro. Nejin Anij eutiej tata, ej ri-lọmọọr ñan laḷ. Hallelujah. Aet, jen leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Ej ri-lọmọọr ñan laḷ. Hallelujah. Ilo arro jutak wōt, ikōṇaan bwe kōjro en ālikḷọk Baibōḷ ko arro ñan Gospel Luke 2 jebta, 1 ñan 20 eoon. Gospel Luke 2 jebta, 1 ñan 20 eoon. Ilo ad wōj pād wōt ilo Jetōb in Kūrijṃōj ilo allōñ in. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti bwebwenato in. Juon bwebwenato eḷap an eṃṃan. Kaketak. Ekalimomo, ekaṃōṇōṇō. Im jouj jenaaj riiti ippān doon ilo Luk jebta 2, 1 ñan 20 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Ekwe jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo ad wōj kōnono naan kein an Anij. Jouj jenaaj kōnono ke ej ba ilo iien eo, Caesar Augustus, kiiñ ḷapḷap in Rom, ear kakien ñan aolep ro rej pād iuṃwin kien eo an bwe ren jetaer ilo bōnbōn ñan oran armej. Bōnbōn in kein kajuon ear kōṃṃan ilo Galilee, ñan jikin Devid, etan Bethlehem, ilo Judia, kōnke ej jān bwijin Devid. Ear ilọk bwe en jetaerro Meri, eo eṃōj an kalliṃur in pāleke. Im ebaroro, ke raar pād ilo Bethlehem, ejejjet iien eo bwe Meri en keotak. Im ear keotak ṃaanjien ṃaan, ear kūrboke kōn nuknuk im kababuki ilo juon manger, kōnke ejjeḷọk jikier ilo iṃōn ruwamāejet. Jet jebōd ilo āne eo raar emmej ilo boñ eo im lale jiip ko aer ilo meḷaaj. Juon enjeḷ in Irooj ear waḷọktok ñan er, im wūj an Irooj ear romaak ioer. Raar kanooj in mijak. Ak enjeḷ eo ear ba ñan er, koṃwin jab mijak, bwe ij bōkwōj ñan koṃ naan ko reṃṃan renaaj kanooj in kalōñlōñ armej otemjej. Boñōn in eḷotak ami Ri-Lọmọọr ilo jikin kweilọk Devid. E Kraist Irooj. Eñin men eo enaaj kaṃool ñan koṃ. Koṃ naaj lo juon niñniñ eṃōj kūrboke im ej babu ilo juon manger. Im eṃōkaj an bwijin enjeḷ ro jān lañ waḷọktok ippān enjeḷ eo, im rej al im nōbar Anij. Aiboojoj ñan Anij ijo eutiej tata, im aenōṃṃan ioon laḷ ippān armej ro ebuñbūruon kōn er. Ke enjeḷ ro raar weaak jān er ñan lañ, jebōd ro raar ba ñan doon, jen etal ñan Bethlehem im lale ta eo ej waḷọk, āinwōt an Irooj kar jiroñ kōj. Im raar ṃōkajḷọk im lo Meri im Josep im niñniñ eo ej babu ilo manger eo. Ke jebōd ro erro kōn men eo enjeḷ eo ear ba kōn niñniñ eo, aolep ro raar roñ raar ḷọk jān aer kōn naan eo an jebōd ro. Meri ear keememej aolep men kein im ear kanooj in ḷọk jān an kake. Ke jebōd ro raar jepḷaak, raar al im nōbar Anij kōn men otemjej raar roñ im loi, bwe raar waḷọk ejja āinwōt an enjeḷ eo kar jiroñ er. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn naan in aṃ kapit eō āinwōt juon karijeraṃ. Kōṃṃan bwe in jab kwaḷọk jān jeḷā eo aō, bwe aṃ naan kein ñan kakeememej kōm, rōjañ kōm, im kaketak kōm Irooj. Koṃṃool kōn armej rein ilo Northwest, aolep family kein raar kobatok ilo iien in eṃṃan ñan am roñjake ta in kwōj kōṇaan ñan kōm. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er, Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in. Kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen. Koṃ maroñ jouj im jijet ippān doon. Hallelujah. Jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan music im aolep ministry kein rej kate er im bōk kuṇaer ilo iien kein. Hallelujah. Lukkuun eṃṃool, kaṃṃoolol aolep kile rikaki ro ad ṃoktata. Founder in an eklejia in, rikaki, barāinwōt Pastor Jajimen, Pastor Tajen, Pastor Yoji. Im kōjwōj aolep rikaki rein ilo Northwest, bōtab kile er im baaṃle kein ami. Barāinwōt special kile ñan Minister Almi im baaṃle in aṃro. Ri tōl rein kōmro jerbal ippāer ilo Rogers. Ej juon bwebwenato eṃṃan. Im ña iar title e, title in, series men in, title in ej ba Christmas Light. Ak meram in Kūrijṃōj. Im kōjeañ ar riiti bwebwenato in, im aet meñe emootḷọk, bukwi bukwi iiō ko remootḷọk. Ak jej loe bwe bwebwenato in emaroñ in bar kakeememej kōjeañ ilo jota in kōn meram in Kūrijṃōj. Ej ṃool in Kūrijṃōj. Eṃṃan program ko ad, eṃṃan aolep ta ko jej kōpooji ñan Kūrijṃōj. Ak kōjeañ ej itok bwe kōjeañ ej katak kōn armej eo me ej lukkuun ṃool in Kūrijṃōj kōjro ej celebrate. Im ilo Gospel John, 1 jebta 29, jej loe an John kar point ḷọk wōn eo ej unin meram eo. Ilo John 1:29 ej ba, raan eo John ear lo an Jisōs itok ñan ippān, im ear ba, eñin Lamb eo an Anij eo ej bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Im jen ṃōk lale im kalimjek naan eo John ej ba ilo an kaalikkar wōn meram eo. Ej kōnono kōn Jisōs eo me ej Ri-kōṃanṃan lañ im laḷ. Jisōs eo me ej kōnono wōt im men otemjej rej lur. Jisōs eo me raar lo men in bwilōñ ko ej kōṃṃani. Jisōs in wōt ej pād wōt rainin, eo me ej naan eo ear pād jān jinoin. Jisōs ej Lamb eo an Anij, im ej men in letok eo an Anij ñan armej otemjej. Men in letok eo eaorōk ñan kwe im ña. Ear itok bwe en bōkḷọk jerọwiwi ko an ri laḷ. Ta eo John Baptist ej kaalikkare, im ej kepaak ñan kōj bwe jen jeḷā bwe Jisōs wōt ej Lamb eo an Anij. Amen. Jesus was the Lamb of God. Ej kaalikkar im kakūrṃool ilo wāween ar kōṃṃane men in katok ālikin an kar Iv im Adam kar jerọwiwi. Jejeḷā ke jerọwiwi ear jarjar jān jeṇe, jān jinoin aerro kar kōṃṃane juon kāālōt eo ebōd ilo jikin kallib in. Anij ear communicate joñan ej pād ippāerro aolep iien. Ak ālikin aerro kar jab roñjake ak jab pokake, ear bōktok kien ñan armej im ear bōktok juon men eo me epen. Bōtab Anij ear jab ṃan er ak ear kadiwōjḷọk er jān jikin kallib in im leḷọk ñan ta ko me erro naaj go through ilo aolepen mour ko aerro. Rainin kōjro ej bōke. Kōjro ej bōk ta in me erro ar jino kake im kab jab pokake. Kōjro ej eṃṃaan ej aikuj in jerbal bwe en ṃōñā jān men eo kar eoon. Kōrā eo ej aikuj in eñtaan ilo iien keotak. Eñin jej loe men kein rej bōk jikier jān wōt kar decision eo erro ar jab, decision eo ear bōd aerro kāālōte ilo aerro kar kōṃṃane ilo tōre in ālikin Irooj ear kadiwōjḷọk erro jān jikin kallib in. Ikōṇaan ij jino jān ijin ebajjeet kōnke kōjro en maroñ in jeḷā wōn eo kōjro ej kabuñ ñan e, wōn eo kōjro ej itok im nōbar e, wōn eo elukkuun aorōk bwe kōjro en itok im kautiej e ilo iien arro Kūrijṃōj. Amen. Elōñ ri-Ṃajeḷ rej jab, elōñ armej rej jab meḷeḷe kōn Kūrijṃōj. Rej jab lukkuun meḷeḷe ta aorōk in Kūrijṃōj. Ak aorōk in Kūrijṃōj ear bōk jikin ilo iien in Anij ear jilkintok ajri in. Im kōjeañ ar riiti, ear ejjeḷọk jikin ilo ṃōn ruwamejed. Ear juon eo me elukkuun armej raar jab loe. Im jabdewōt rein ke raar loe, raar jab pād wōt. Ak ke raar loe im witness e, raar bar diwōjḷọk im kwaḷọk ta eo ear bōk jikin ilo aer kar lo enjeḷ rein, an kar enjeḷ in itok im kwaḷọk ñan er kōn good news ak kōn ta in ej bōk jikin ilo Bethlehem. Ej kaalikkar im kakūrṃool ilo wāween aer kar kōṃṃan men in katok ālikin an kar Iv im Adam kar jerọwiwi. Sheep ko rej aikuj kūrbok er. Rej aikuj in kūrbok er, ej symbolize ta, ej symbolize purity im kwōjarjar. Kwōjeḷā bwebwenato kein ilo Baibōḷ ke, relukkuun ṃwilaḷ im jej riiti im katak kaki, jej lo wāween an Anij kōṃṃan men in kabwilōñlōñ ko ilo arro katak jān naan ko an Anij im wāween an kar ajri in itok, wāween an kar Anij jeta bwe jabōt rein, jeta bwe wise men rein, bwe ren itok, bwe ren lale ta eo ej bōk jikin ilo Bethlehem. Rej aikuj in kūrboke neer kōn nuknuk. Ña ij kōnono kōn sheep kein. Enjeḷ eo ear leḷọk ñan jabōt ro naan in kanaan bwe Jisōs ej Lamb eo an Anij. Amen. Ewi wāween ad uwaak ak respond e mour ko ad ke Jisōs ej meram ilo iien kein? Ej aikuj in waḷọk ilo arro leḷọk mour eo arro ñan Jisōs. Amen. Bwe en meram ñan kōjro. En meram ñan barāinwōt ro jet. Āinwōt jabōt rein raar loe, raar jab pād wōt, ak raar witness e ilo aer kar diwōjḷọk im bar ba ñan ro jet kōn ennaan eo eṃṃan kōn ri lọmọọr in. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Jisōs ej meram eo. Ejjab kōn jerbal ko ad, ejjab kōn buñbuñ ko ad, ak jej aikuj in kwaḷọk ke ej ri lọmọọr ñan kōj. We need the Savior. Aikuj itok Jisōs ebajjeet kōn ke en kōṃṃan oktak ilo mour an armej. Kwōj ke kaṃṃoolol Irooj kōn mour ṇe aṃ? Amen. Bwe kōjro ejako arro bar jerbal ñan laḷ in im bōk kōl ko an laḷ in, ak kōjro ej bōk kōl ko an Anij. Amen. Ilo arro mour kōn meram eo. Ej Lamb eo an Anij. Jej aikuj in kāālōt bwe jen mour ñan Irooj ilo raan kein āliktata im bōk Kraist bwe en arro ri lọmọọr. Unin eo dein eṃṃantata. Amen. Eṃōj ad tutu ilo bōtōktōkin im ear kōṃṃan bwe jen free jān jerbal im eta ko an tepil. Jej aikuj mour kwōjarjar im jab bar ḷoor kōṇaan ko an ri kōjdat eo. Jān āinwōt jabōt ro raar kwaḷọk kōn gospel eo kōn ta eo eṃōj an bōk jikin. Be like the shepherd and proclaim what has done. Amen. Ta eo Anij ear kōṃṃane. Anij ear kake ñan Ebream. Juon in bar example eṃṃan. Ear kake ñan Ebream ke in katok juon lamb. Ilo iien eo ear itōn katok kōn nejin Aisak, Anij kōn joñan tōmak eo an, kōn joñan an lo būruon Ebream, ear kabōjrake, ear ba en jab katok kōn ḷadik eo nejin. Ear leḷọk, ear provide ñan e lamb. Amen. Ej symbolize ta? Jeorḷọk jerọwiwi. Aiseia 53, ilo naan in kanaan ko an Aiseia, ej ba, aikuj eñtaan. Messiah eo ej aikuj in eñtaan. Messiah would be suffering servant. Ej aikuj in eñtaan. Ilo Aiseia 53. Raar kinejinej kōn jerọwiwi ko ad. Raar deñōte kōn kōṃṃan ko ad. Amen. Wōn emaroñ in kar ajeḷọk ānbwinnin bwe ren kọkkure kōn bar juon? Ejjeḷọk, ejjeḷọk, ejjeḷọk. Amen. Kōjro ban ajeḷọk ajri eo nejirro me elukkuun aorōk bwe ren deñōte, ren ṃane. Ijeḷā ke elukkuun pen ñan kōj. Ak Anij ear jab watōk men kein. Ebajjeet kōn ke en maroñ in communicate kiiō ikōtaan armej im ippān Anij through Jesus Christ. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Hallelujah. Wanlaḷwaj wōt. Ej ba Jisōs ej Lamb in kijoone. Aolep ren ba ej Lamb in kijoone. Ej Lamb in kijoone. Lale ṃōk joñan an Anij jouj, ear letok Jisōs Kraist bwe en Lamb in kijoone. Ej kijoon aolepen ta kein me kōjro ar jajeḷọk jān kake. Ear kōṇaan kijoon men kein, ebajjeet kōn ke en maroñ in tōpar mour ko an armej rainin. Amen. Jesus is the Passover lamb that brought protection and redemption. Jisōs ej Lamb in kijoone eo ej bōktok jeorḷọk bōd. Amen. Kōn jerọwiwi ko arro, ear itok im bōkḷọk jān kōjwōj. Im jej lo ijin, im elukkuun lo history in wāween an Baibōḷ kōmeḷeḷeik kōj kōn meḷeḷein aolepen ta kein me jej loe ilo an kar ri-Israel rein kōjerbal bōtōktōk ñan katok. Aikuj in wōr kōtọọrḷọk bōtōktōk ippān ri-Israel ro ṃokta, ebajjeet kōn ke en maroñ in jako jerọwiwi an armej. Ak kōn bōtōktōkin Jisōs Kraist ekar itok bwe en kapidodoik kapidodo men otemjej ñan kōj. Bwe jen jab bar kōjerbal ilo eṃnuknuk eo ilo aer kōjerbal kien. Ak ilo arro kūr ñan e rainin, ej itok im karreoikḷọk kōjro jān jajeḷọkjeṇ, jān kōṃṃan ko ad, jān bōd ko ad, jān utiej ko ad. Amen. Bōtōktōkin ej itok im karreoik kōj. Baibōḷ ej ba, etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk jerọwiwi ko an. Ilo iien eo kōjro ej itok im surrender iṃaan mejān im ba Irooj joḷọk aō bōd. Kwōjeḷā, ej ṃōṇōṇō in bōkḷọk ebajjeet. Ak Anij ear letok Jisōs Kraist bwe en iaḷ in jeorḷọk bōd. Amen. Eñin unin arro, ejjeḷọk ri-wānōk ilo laḷ in, Baibōḷ ej kōnono kake. Ak unin arro Jisōs make ear ba ej aikuj in kutkut ami jeorḷọk bōd, ejjab juon wōt katten. Bwe aolep kōj armej kanniōk im bōtōktōk, jouj jej kōṃṃan bōd jān doon. Amen, okay? Ejjeḷọk perfect Christian ilo laḷ in. Aolep rej, jouj jej toon wōt arro pād im mour ilo laḷ in. Ak men eo eṃṃan in, Anij ear letok Jisōs bwe en iaḷ in jeorḷọk bōd iien otemjej. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Ekōṇaan bwe kōjeañ bar kalimjek, illustrate, kwōjeḷā Jisōs aolep iien ej kōjerbal parable ilo tōre ko ear itok im mour ilo laḷ in. Ej kōjerbal example. Ebajjeet kōnke armej rein, eḷap aer kar ḷōmṇak kōn er. Eḷap aer kar, ej kōnono kōn ri-Ju rein. Eḷap aer kar ḷōmṇak kōn ta ko rej kōṃṃani. Im aer ba ro, kōm eo kōmij tōl. Aer raar tōl. Ak ilo iien eo Jisōs ear itok, kwōjeḷā, Anij, joñan kajoor eo an Anij ear leḷọk ñan e wāween an tōpar armej rein im ukōt meḷeḷe ko aer. Ear jab itok bwe en joḷọk kien eo, ak ear itok im kapidodoki ilo an kōjerbal parable, ak kōjerbal example. Rainin jej loe ilo bōtōktōk eo, jej loe ilo an kōnono kōn sheep, jej loe ilo an kōnono kōn Sabbath, thank you. Ilo an kōmeḷeḷe kōn sheep kein, sheep kein rej aikuj in kori neer. Āinwōt aō kar kōmeḷeḷeiki ḷọk ṃaan, ej symbolize purity im kwōjarjar. Kwōjeḷā iien eo Kraist ear jako, raar kūtmini, ejja bar linen in wōt, raar kūtmi kake. Ej kwaḷọk bwe ej symbolize naaj mej eo an im jerkakpeje eo an. Amen, okay? Rainin kōjro ej pād ilowaan ṃwiin, ej kōn jouj eo an Anij. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj enaaj ba amen. Ear kōṃṃane bwe kōjro en maroñ in mour ilo juon mour eo eṃṃan. Ejeḷā ke kōjro ear pād ilo mour eo ṃokta, ear jab juon mour eo eṃṃan. Amen. Ak ke kōjro ear bōk Kraist im leḷọk mour eo arro, ej maroñ in kōjerbal kōjro āinwōt jet ri-jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Ilo tōre ko ṃokta, men ko raar lukkuun epaake tempeḷ, ej men in mour kein, sheep kein. Im barāinwōt Sabbath rein, raar lukkuun epaake ijin, raar lukkuun epaake jikin kwōjarjar otem kwōjarjar. Ebajjeet kōnke rej kōjerbali ñan katok. Im rej symbolize mour in Christian kein ad rainin. Amen, okay? Kōjro ej Sabbath. Aolep ren ba ña ij Sabbath. Kōjro ej Sabbath. Kajjojo ro mijak tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Kōjro ej Sabbath. Im Anij ej letok sheep, jet iien sheep rej pen awiia. Amen. Jet iien sheep ke rej make kōṃṃan aer iaḷ. Etke ej wōr joñan ñan Sabbath ro, kōnke ren maroñ in bar kōjeertok sheep kein. Amen. Ekwe ñe kōjro naaj ukōttok ñan mour in Christian, ejjeḷọk oktak jān arro Sabbath ñan juon armej eo Anij ej letok ñan kōjro. Amen. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj? Hallelujah. Hallelujah. Ta in Irooj ej ba ñan kōjeañ ilo jota in? Āinwōt aō kar ba title in ej Christmas Light. Ak Meram in Christmas. Ta in Irooj ej ba ñan kōjeañ? Kwōmaroñ āinwōt juon meram. You can be the light. Amen. Kwōmaroñ in meram ñan jabdewōt jikin eo Irooj ej tōl eok ñan e. Kwōmaroñ in meram ñan baaṃle ko aṃ, ñan ippān friend ro aṃ. Kwōmaroñ in meram ñan ilo jikin jerbal, ilo wāween aṃ kōnono, kwōmaroñ in bar meram ilo naan ko aṃ. Amen, okay? Kwōmaroñ in meram ilo jerbal ko aṃ, ilo aṃ serve. Ebajjeet kōnke eṃōj an Kraist itok im mej kōn kōjro. Jabōt rein raar jab pād wōt, ak ke raar roñ, raar diwōjḷọk im kwaḷọk kōn ennaan eo. Amen ke? Bwe Jisōs eṃōj an ḷotak. Amen. Im ilo allōñ in, kōjro naaj meram ilo jabdewōt wāween toon wōt arro mour. Amen. Bōlen ilo an Anij kōjerbal kōjro ippān friend ro arro, kōjro maroñ in kaketak er. Kwōjeḷā naan in kaketak ej ṃōttan kii ko relukkuun kajoor ilo Baibōḷ. Amen. Rainin ej naan in kaketak. Kōṇaan bwe kōjro en ālikḷọk ñan bok in Hibru 10 jebta. Hibru 10 jebta. Āliktata. Ilo Hibru 10 jebta. Kajjitōk ippān music ñe remaroñ in wōnṃaantak. Hibru 10 jebta. Im 25 eoon. Eoon eo āliktata ṇe, kōjro maroñ ke riiti ippān doon ilo Hibru 10 jebta im 25 eoon. Men eo me ej make wōt kajoor rainin im kōjro ej aikuj in bōk āinwōt jet ri Kristian. Ilo Hibru 10 im 25. Ej kaketak. Jouj maroñ ke riiti, ej ba, jen jab joḷọk ad kweilọk ippān doon āinwōt an jet kōṃṃan. Innām eḷapḷọk ad kakajoor doon, kōnke koṃij lo bwe raan eo an Irooj epaaktok. Amen. Naan ke elukkuun kajoor. Naan elukkuun kajoor. Lukkuun kajoor. Im kōj, jen kab baj kōj ri Kristian ke, kwōjeḷā ñe enaaj bōd naan ko jej kōjerbali, kōjro naaj ekajet kaki. Amen. Elukkuun aorōk naan, aolep ren ba elukkuun aorōk naan. Elukkuun aorōk naan, aorōk naan ko kōjro ej ba. Ña ij jab ba wōt ñan koṃ, ña ij barāinwōt ba ñan ña. Ej ba jen jab joḷọk ad kweilọk ippān doon āinwōt an jet kōṃṃan. Innām eḷap ad kakajoor doon, kōnke koṃij lo bwe raan eo an Irooj epaaktok. Men eo dein kōjro maroñ in kōṃṃane ej kakajoor doon, encourage doon. Amen. Amen. Ebajjeet kōnke ewōr mour ilo naan ko an Anij. Naan ko kōjro ej ba rej aikuj in mour. Kōnke naan ej bōktok kōjatdikdik ilo an meram in pād ippārro, ilo arro share, ilo naan ko arro, im ilo kōṃṃan ko arro. Amen. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs? Hallelujah. Hallelujah. Kōjro naaj try to be the light. Amen. Ilo aolepen allōñ in, kōjerbal ta eo Anij eṃōj an lewōj ñan kōjro. Eṃōj an letok ñan kōjro. Ear letok nejin eo ej make wōt. Ejjab men in wōt ak ear letok gift ñan kōjro. Ear letok men in letok ñan kōjro. Kōjro kōjerbale ilo arro mour ñan ilo raan kein āliktata. Hallelujah. Jouj maroñ ke jutak ippān doon. Hallelujah. Oh, Jesus. Meram eo ej pād ippān ro ri-kaḷoor. Gospel eo ej meram ñan meram eo ej pād ippān ro ri-kaḷoor. Gospel eo eṃool. Gospel eo eṃool. Ej meram ñan lale. Kraist ekwe. Im an kij Hallelujah. Jouj im maroñ ke anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, jouj im jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān jabwānōk ko aō. Ij tōmak ilo būruō im ij kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn bōtōktōkūṃ eo ear tọọrḷọk im jeorḷọk jerọwiwi ko aō. Ña ij juon ri anemkwōj rainin kōn ta eo kwaar kōṃṃane 2000 iiō ko remootḷọk. Im ij nōbar eok im ij kautiej eok. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Kwōj aikuj jar. Bar joḷọk wōt jidik iien ilo an music wōnṃaanḷọk. Ej lukkuun ḷap awa in. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan eok. Jeḷak juon men eṃṃanḷọk, charge. Pād ilo aiboojoj an Anij. Jar bwe Irooj en letok kajoor en tōl kōjro ilo arro diwōjḷọk bwe kōjro en kwaḷọk im erom light, meram ñan rein ṃōttarro, rein nukurro. Kōnono ñan Irooj ijo kwōj pād ie ilo an music wōnṃaanḷọk wōt im tōl. We need you. Bar juon ippān doon. We need you, Holy Spirit. Kōm aikuj eok Irooj ilo jota in. Kōmij aikuj. Wūj lepeḷọk eok ñan juon men in joortak. Wūj lepeḷọk ñan juon men in katok ilo jota in. Come on, church. Hallelujah. Thank you, Jesus. Aet Irooj, kōmij surrender iṃaan mejaṃ. Koṃṃool Irooj Jisōs. Tōllọk im bōk utiej im nōbar. Tōllọk im bōk utiej im nōbar. Aiboojoj ñan kwe. O Jisōs. Kwe eo utiej im ḷap. Kwe eo utiej im ḷap. Aet, kwe eo utiej. Nōbar eok Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon, kwe eo utiej. Minit ilo būruōm, kwe eo kaḷọk an utiej ilo jọteen in. Aet, ṃokta jān arro kōjeṃḷọk iien. Ebar ejjeḷọk Anij ijellọk. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh, from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Āliktata ippān doon, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Hallelujah. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Anij ej wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo jọteen in rainin. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Eñin men eo kwaar kōṃṃane, ṃokta jān am likūt laḷ in kwaar kajujeḷḷọk peiṃ ñan armej ro aṃ, kwaar kōjeraaṃṃan er im lewōj aolep family kein raar kobatok. Raar likūt men otemjej im itok im pukot turin mejaṃ ilo jọteen in. Ña ij jar Irooj bwe kwōn seal e naan eo aṃ ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kōmin romaak iṃaan iaḷ ko. Kōṃṃan bwe kōmin meram ilo naan ko aṃ, ilo jerbal ko aṃ Irooj Jisōs, ilo kōṃṃan ko aṃ, ilo Kūrijṃōj in Irooj. Kōjeraaṃṃan ri eklejia rein Irooj. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am deḷọñ, ilo am diwōjḷọk, ilo kōpooj in iaḷ ko. Kajjojo family kein ilo Northwest. Ña ij jar Irooj bwe kwōn kake Irooj Anij ilo Kūrijṃōj in ñan kajjojo family. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en boñleplep ioon kajjojo jān dik ñan rūtto ilo jọteen in. Kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Anij en kōjeraaṃṃan.